Шупашкарта парашютистсен хушшинче йӗркеленӗ пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртусене пӗтӗмлетрӗҫ. Хисеп пьедесталӗ ҫине пирӗн спортсменсем ҫине-ҫинех хӑпарма тиврӗ. Чуна тыткӑнлакан чӑваш ташшисемпе ӑшпиллӗн кӗтсе илнӗрен 19 ҫӗршывран пуҫтарӑннӑ спортсменсем тӳрех ҫӗнтерӳ тума ӑнтӑлчӗҫ. Пурин те медале тивӗҫесси пулмарӗ пулсан та, чи кирли спортӑн ҫак илемлӗ енӗпе киленме май тупни-ҫке-ха. Раҫҫей спортсменӗсене вара хальхинче ӑнчӗ. Чи нумай медаль пуҫтараканнисем яланхиллех хӗрарӑмсем пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле зачетра вӗсем чи ҫӳллӗ шая ҫӗкленчӗҫ. Сывлӑшра акӑш-макӑш пируэтсем тӑваканнисем те вӗсемех пулчӗҫ. Ольга Лепезина вара иккӗмӗш ылтӑна парашютпа тӗланса ларса та ҫӗнсе илчӗ. Раҫҫей арҫынӗсем те командӑсен хушшинче пӗтӗмӗшле зачетра мала тухрӗҫ. Вӗсем хыҫа французсемпе нимӗҫсене хӑварма пултарчӗҫ. Хӗрарӑмсем те, арҫынсем те тӗнче кубокне выляса илчӗҫ. Пирӗн юниоркӑсенчен пӗри вара тӳрех виҫӗ ылтӑн медале тивӗҫрӗ. Парашютистсен чемпионачӗшӗн ку абсолютлӑ рекорд пулчӗ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене Чӑвашра ирттерни вырӑнти парашютистсен шкулне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратмашкӑн хӑват памашкӑн тивӗҫ. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Евгений Анисимов, Республика.